Paul ke me arni ke me la si pini dak no e kisum la so long na chetong don no la se ansu se jutang jubat ke pang tangi la pen jutang jubat along nili un an ke apor chi pidun ji pan si pini dak na chetong don la se kadu we ta ke theke ding tuma pan jutang ching hon atum khai ching hon atum pan chetong long pen ning rong no la pen ke bang ji ani sitamelo nili sitamelo men upima kam ke doan mang ke nili un anamang ke apor chi pidun ku se nili dak ke chetong ana tum han lam chak sipi Paket kom, kabar karbi surum surong aje pini, labangso long eke som labangso along ilitum kecu hangkona teng pen ilitum karbeng long autonomous council iem ake hai sare te sing hi pini long ilitum long nang cetong dun pini alang li hin pen si pini labangso along eke som asai bang ili tuma asar pini kopai mesen alang hin pen si cengkoni po lasi pini labangso long e som siap labangso sayang denglong pini ilitum kopai kemudian board chairman do lasi alang li kartu yutan chuneng riglo labangso long itu lapen pini lada ilitum along labangso ilitum along reception komite maipu kan chuneng riglo lapen ilitum ahawara long